Belai wana mami Sejak ini Buphang rana thangai Buphang banyo ini Sejak Langma chonani nangkha Thaichuk bedek bai Sejak ini Langma chonani nangkha Boje Buphang Tan mani Buphang banyo ini baye bini bohogo Sejak ini Langma chowi thaka Belai wana mami Sejak thaka sabse jorani bagai urumur nangi thanglai kya kaimini lukuro Kapani dakote bukhong song fighting kenaro oh protection nai ne lagi